Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg thiab cov neeg txheeb ze sawv daws. Zoo siab tias muaj lub sij hawm peb tau rov qab los mus sib ntsib. Ntawm no kuv yog Xis. Kuv yuav coj peb mus tham txog ib zaj sab sij huam txog qhia hais tias qee yam tshwm sim nyob rau hauv yus lub neej, yam uas yus cheem tsis tau, uas twb dhau mus lawm, yuav tau muab xav mus rau yam zoo, hais tias nws tshwm sim tej zaum yuav muaj yam zoo pab tau rau yus lawm tom ntej. Muaj ib tug huab tais uas nws muaj ib tug xib fwb nrog nraim rau nws, yuav mus qhov twg nkawd ob leeg ua ke nraim, txawm yuav mus yos hav zoov, txawm yuav mus noj haus pab kwv tij neej tsa, qhov twg los nkawd ob leeg yeej ua ke nraim. Muaj ib hnub, tus huab tais nws tuav ib rab ntaj, nws tau ua lub ntsis ntaj yuam kev mus raug rau nws ib tug ntiv taw poob lawm. Tus xib fwb saib nws chim heev. Tus xib fwb txawm hais rau nws hais tias, kuv paub hais tias yeej mob koj thiab koj yeej chim heev, tiam sis koj yuav tau ua siab ntev thiab zam xav mus rau yam zoo. Tej zaum tej yam tshwm sim hauv yus lub neej, nws kuj muaj qee yam zoo rov qab los mus pab rau yus. Thaum ntawd tus huab tais kuj chim heev thiab tus huab tais kuj tau hais rau tus xib fwb ntawd hais tias, ua cas tseem yuav hais dab tsi li koj? Ntiv taw twb poob lawm es tseem yuav muaj yam zoo li cas thiab? Hais li koj mas tsuas yog koj lam hais xwb. Huab tais txawm hu cov tub txib los mus muab tus xib fwb ntawd coj mus kaw rau tom tsev kaw neeg. Ua ntej tus xib fwb yuav mus, tus xib fwb yeej tseem hais rov qab rau tus huab tais ntawd hais tias, qee yam tshwm sim hauv lub neej rau yus tus kheej, nws yeej muaj yam zoo rov qab los mus pab rau yus. Ces tus huab tais kuj chim heev, tau muab tus xib fwb coj mus kaw lawm. Tsis ntev tom qab ntawd, tus huab tais kuj caij ib tug nees, nws mus yos hav zoov, nws mus nws ib leeg. Nws kuj mus xav hais tias mus me ntsis thiab me ntsis xwb, tos nws nco nws twb mus txog rau puag tom ib lub plawv hav zoov. Vim dhau ntawm lub vaj loog mus rau puag tom hav zoov lawm, ces kuj muaj ib co neeg hav zoov nyob rau tod. Cov neeg hav zoov ntawd mas lawv kuj muaj ib txoj kev cai uas ib xyoos twg lawv kuj tau siv ib tug neeg los mus ua lawv txoj kev cai ntawd, thov koob hmoov rau lawv. Ces tab tom lawv pom tus huab tais ntawd, lawv thiaj tau muab tus huab tais ntawd ntes tau coj mus npaj yuav ua lawv qhov kev cai teev hawm rau lawv txoj kev ntseeg. Thaum lawv twb npaj tau tiav, ces tus thawj coj uas yog tus txiv neeb txiv yaig yuav npaj los mus ua qhov kev cai teev hawm ntawd, txawm muab tus huab tais ntawd saib saum taub hau mus ti nkaus rau hauv ko taw, ua cas huab tais tsis muaj ib tug ntiv taw lawm. Ces tus thawj coj txiv neeb txiv yaig ntawd txawm hais rau cov tub txib ntawd hais tias, tus neeg no peb siv tsis tau, vim rau qhov hais tias nws lub cev tsis muaj txhij. Nej saib seb nws tsis muaj ib tug ntiv taw lawm, peb yuav tau tso nws mus. Ces yog li no, lawv thiaj muab tus huab tais ntawd tso, nws thiaj caij nws tus nees rov qub qab rov qab los txog tsev. Nws mam li nco tau cov lus uas ua ntej nws yuav muab tus xib fwb coj mus kaw, tus xib fwb hais rau nws. Ces nws thiaj tau kom cov tub txib mus tso tus xib fwb tom tsev rau txim rau neeg ntawd los. Thaum coj tus xib fwb rov qab los txog rau ntawm nws, xib fwb kuj zoo siab hais tias nws rov qab los txog. Tus huab tais kuj tau hais rau xib fwb hais tias, thaum uas ua lub ntsis ntaj raug tus ntiv taw poob, koj hais tias qee yam tshwm sim uas yus cheem tsis tau, nws yeej muaj yam zoo rov qab los mus pab thiab txhawb rau yus. Ua li kuv mus txog rau tom hav zoov, Cov neeg hav zoov neeg qus ntawd yuav npaj muab kuv ua kev cai teev hawm rau lawv tus tswv uas lawv ntseeg, li lawv kev cai dab qhuas. Tab sis vim kuv tsis muaj ib tug ntim taw lawm ces lawv thiaj li yuav siv tsis tau kuv. Yog li no kuv thiaj rov qab los txog ntawm kuv lub tsev vaj loog. Ua li koj ne, yam zoo rau koj yog yam twg uas kuv muab koj coj mus kaw tau ob peb hnub no? Tus xib fwb kuj tau teb rau huab tais hais tias, kuv yeej muaj ib yam zoo uas kuv tau txais thiab. Koj nco ntsoov hais tias txhua lub sij hawm mus yos hav zoov, txawm yuav mus taug kev mus pab zej zog mus rau qhov twg, kuv yeej sawv nraim ntawm koj ib sab. Yog hais tias koj tsis muab kuv kaw, es yog hnub ntawd kuv nrog koj mus ces koj tsis muaj ntiv taw lawv tsis siv koj, tab sis tus lawv yuav siv ces twb yog kuv lawm. Yeej ua tsaug hais tias vim koj muab kuv coj mus kaw, es hnub ntawd kuv tsis nrog koj mus, hnub no kuv thiaj tseem nyob rov qab los nrog koj nyob ntawm koj ib sab li no. Zaj no kuj qhia tau rau peb sawv daws hais tias hauv peb lub neej muaj qee yam, muaj qee lub sij hawm nws muaj qee yam tsis tshua zoo nkauj pes tsawg tshwm sim rau peb. Tej zaum nws kuj yog mob nkeeg, muaj tej zaum nws kuj yog poob nyiaj poob txiaj, muaj tej zaum nws kuj yog kev plees yis ntawm lub cuab yim neej, kev sib nrauj sib tso, tshais cuab tshais yim. Es yog tej yam uas yus twb cheem tsis tau thiab nws twb dhau los mus lawm, tsis txhob chim txhob tu siab, tsis txhob liam rau yus txoj hmoo, tsis txhob rau txim rau yus tus kheej, thiab tsis txhob rau txim rau lwm tus. Peb kev los ua neeg nyob rau hauv lub qab ntuj no, ua ntej peb yuav los ua neeg nyob rau lub qab ntuj no, peb yeej nqa ib daim ntaub daim ntawv, yeej qhia hais tias zoo li txoj kab uas peb yuav taug los mus, luag yeej qhia hais tias peb mus txog ntu kev twg nws muaj chaw so, nws muaj dej, nws muaj roob muaj hav, nws yuav muaj khaub muaj pos, tab sis nws yuav muaj tej yam zoo tshwm sim rau peb txoj hau kev peb taug. Ces yog li no peb kev ua neej nyob rau lub qab ntuj no, txawm peb muaj tej txhia muaj mob muaj nkeeg, es thiaj mus ua tsis tau dej num ua tsis tau laj kam, los twb ho tau nyiaj pab me ntsis los ntawm tej nom tswv. Muaj tej txhia tus txiv txawm ua hluas npaum li cas los tseem sib zam nyob tau, vim qhov hais tias nws tsuas ua hluas xwb, nws yeej tsis tso koj tseg, thiab nws yeej tseem muaj qhov zoo uas ua rau koj thiaj tso tsis tau nws thiab. Muaj tej txhia lub cuab yim neej tau plam los txhob tu siab, txhob chim rau tus kheej thiab txhob rau txim rau tus neeg sab tod hais tias yog tim yus tod. Tej zaum daim ntaub daim ntawv, tej zaum nws yeej muaj tej yam los mus tshwm sim li ntawd, es kom zoo li txoj kev yus taug uas txawm yus mus txog rau tej ntu nplua, mus txog rau tej ntu uas muaj khaub pos los yus yeej tau tsoo cov khaub pos no yus thiaj mus dhau, yus thiaj mus txog rau yus lub hom phiaj, thiaj mus tau rau yus tes dej num. Es txhob tu siab, txhob rau txim rau yus tus kheej, txhob muab xav ntau, yav tag los twb dhau los mus lawm. Rau siab ntso rau yus lub hom phiaj niaj hnub no, ua txoj kev zoo li yus ua tau rau yus tus kheej thiab rau lwm tus, kom txoj hau kev yus taug mus tom ntej, nws tsuas muaj yam zoo pub rau yus xwb. Txhob tag kev cia siab. Ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws uas nej los mus koom rau lub Vaj Kaj Siab. Kuv tsuas los mus tham ua ib qho kev piv txwv ntawm peb lub neej, qhov kev uas peb yuav tau hlub peb tus kheej, thiab ua tsaug rau qee yam uas tshwm sim es peb lub neej thiaj los txog rau niaj hnub no, thiaj dhau tau ib ntus mus rau txoj kev kaj siab, nce ib qib mus rau tom ntej. Tus tsis nyiam thiab tsis ntseeg los cia siab hais tias koj yuav tsis lam tau lam sau ntawv, lub Vaj Kaj Siab tsis muaj chaw rau koj cov lus tsis zoo. Es peb txhua tus ntseeg mus rau yam zoo kom txoj kev kaj huv, kev noj qab nyob zoo noj qab nyob kab ntsab nyob nrog nraim rau peb sawv daws hnub no mus yav tom ntej. Muaj lus nug yam twg txhob ua siab deb, sau ntawv tau rau kuv nyob rau ntawm lub Vaj Kaj Siab tshooj no, los yog lub Vaj Kaj Siab nyob hauv Facebook. Nyob zoo rau ib tsoom sawv daws.